unboxing blend pack, blend box. Nggak tahu ini tuh mainan gitu, tapi kayaknya semacam itu ya. Ini aku beli dari MDA aku. Terus ini aku mau buka yang dari yang pink. Jadi aku beli 3, harganya 3 ribuan. Let's kita buka. Ih, lucu banget. Ini makanan bukan ya? Bukan. Ih, lucu banget. Ih, lucu. Ini yang pertama dari yang pink. Next, aku mau coba buka yang biru. Maaf, yang hijau maksudnya. Maaf ya guys kalau ada berisik. Lucu. Next, wow, dapat makanan ini juga. Jadi dapat 2 dari yang hijau. Terus next aku mau buka yang kuning. Yang kuning ini lucu banget. Ini lucu banget. Harganya 3 ribuan. Menurut kalian worth it apa enggak? Lucu. Dapat 2 coklat gitu. Jadi ini dia hasil dari tadi aku beli. Langsung ngeborong 3. Tuh. Ini aku jelasin dari satu-satu dulu ya. Kayaknya ada yang... Sebentar guys, sebentar. Nggak ada ya. Jadi di pack yang pertama aku tuh dapat yang ini sama yang ini. Kalian nyadar nggak ini tuh mirip kue yang di lebaran itu? Ini lucu banget. Ini bisa makan ya? Nih. Terus ini yang kedua dapatnya itu ini. Cuma ada hilang 1 bolanya. Terus ini tuh kayak ada di piring gitu. Yang ketiga ini aku paling suka sih yang ininya, lucu banget nih guys. Kalian wajib beli deh kalau ada. Nanti aku mau review lagi, tungguin ya. Bye bye.